Ndorm koiv mingh yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou se yiem wuov 1750 minc, 1750 minc wuov. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux mbuo hnamv taux Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih orn-lorqc haic. Se gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo hnamv taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, mbuo gengh maaih orn-lorqc haic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, wuov zuqc hnoi mbuo se daaih mangc muonc deix oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux biaa nyungc jauv. Gorngv taux gorngv se gorngv mbuo hnamv taux Yesu zoix daaih ziangh hoc, mbuo hnangv nor maaih orn-lorqc biaa diuc jauv. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou ninh yaac dau taux ziex nyungc mbuo nyei maengc, ziex doic mienh, ziex nyungc mienh naaic taux mv deix waac. Tin-Hungh bun Baulo fiev daaih dau taux mbuo nyei waac. Ninh hnangv nor, 13 yiemc, da'feix zaang 13 yiemc hnangv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Yie mbuo sienx Yesu daic mingh, aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv zuqc mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, yaac aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic, mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo gengh maaih orn-lorqc haic se gorngv mbuo hnamv taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo hnamv jienv hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih orn-lorqc. Se gorngv ih zanc yie mbuo ziangh jienv nyei seix zaangc, yie mbuo hnamv taux Ziouv daaih nyei hnoi, dongh yie mbuo duqv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ih ndorm, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo mouz laanh mienh duqv daaih taux naaiv. Lengc jeiv nyei Ziouv liepc daaih dorh ninh mbuo, ken ninh mbuo taux naaiv daaih maiv zeiz ca'bouc. Mv baac Ziouv mbenc jienv oix bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac, weic oix bun Ziouv nyei waac orn ninh mbuo hnyouv, nunz ninh mbuo hnyouv, kuinx ninh mbuo, dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo gauh haih nitv fatv Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh haih maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen yie mbuo se yiem caamx baav hnangv. Yie mbuo se benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yietc liuz yiem nyei dorngx Ziouv zungv mingh taux liuc leiz ziangx. Weic naaic bun yie mbuo liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc ih zanc hnangv nor ziangh haih zoux duqv horpc Ziouv nyei za'eix, hnangv nor bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc hnoi jiex hnoi. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv se gorngv Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc, fai gorngv mbuo hnamv taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Mbuo hnamv taux naaiv naaiv orqc, mv gunv mbuo maaih camv nyei mbuo hiuv duqv gorngv ziex doic mienh, ziex nzangc mienh, ziex nyungc mienh, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo gengh maiv dorngx bangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Giduc nyei mienh orqc, mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Weic zuqc hnangv nor orqc, weic zuqc mbuo haih zuov jienv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuox jienv mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor. Sorng mbuo zaah taux lungh ndiev nyei ziangh jauv nor orqc, doic jiex doic, fingx jiex fingx, nyungc-nyungc mienh, nzangc-nzangc mienh, horngh-horngh mienh. Mv gunv haaix nyungc mienh baac, doic-doic mienh ninh mbuo oix hiuv duqv, ninh mbuo maaih ziex doic ninh mbuo zaah mangc taux mbuo nyei maengc naaiv, yiem naaiv seix zaangc maaih haaix nyungc eix leiz, daic mingh naaic hnangv haaix nor, daic mingh nyei mienh naaic hnangv haaix nor. Ninh mbuo oix hnamv taux gorngv ninh mbuo ziangh nyei mienh, oix hnamv taux gorngv yie mbuo daic nyei mingh nyei mienh naaic hnangv haaix nor doix doic mienh oix hiuv duqv taux naaiv. Mv gunv ninh mbuo zaah ndongc haaix, ninh mbuo maiv lamh hnamv, ninh mbuo maiv haih hiuv duqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv, mbuo haih hiuv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv taux naaiv deix jauv. Yiem Baulo nyei ziangh hoc oc, mv daan gorngv Giduc mienh oix zuqc hoic kouv, oix zuqc siouc kouv, mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo ih zanc siouc kouv, yie mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc, mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv nyei, yie mbuo haih diev duqv nyei, weic zuqc yie mbuo sienx dingc gorngv Yesu mv lauh aengx daaih dorh yie mbuo. Weic naaiv oc, ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc, ninh mbuo haih diev duqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo oix hiuv duqv taux gorngv dongh mienh nzuonx seix daic liuz nyei mienh hnangv haaix nor. Yiem Baulo ziangh hoc naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv daic mingh nyei muoz-doic naaic hnangv nor, Ziouv meih mv gaengh daaih naaic, ninh mbuo daic liuz nyei mienh hnangv haaix nor. Yie mbuo ziangh jienv nyei mienh naaic yie mbuo hnangv haaix nor. Yie mbuo maaih lamh hnamv nyei fai? Wuov zuqc hnoi nor Baulo ninh gorngv oc, naaiv mv zeiz gorngv ninh ganh hiuv duqv, ninh gorngv Tin-Hungh mbuox ninh hiuv duqv naaiv. Ninh gorngv weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv oc? Weic zuqc Yesu Giduc ninh aengx daaih nyei ziangh hoc maaih biaa nyungc bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv deix biaa nyungc weic haaix nyungc dongh Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux weic Yesu laengz nyei waac fai weic zuqc Ziouv laengz nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh mienh ganh, baamh mienh ganh nyei za'eix, baamh mienh ganh nyei cong-mengh, mv gunv gorngv mbuo lorz, mbuo lorz ndongc haaix baac, mbuo lorz maiv buatc baengh orn nyei jauv fai mbuo lorz mv zaaic dongh gorngv mbuo hnamv taux dongh nqa'haav hingv nyei jauv. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo mv gunv mbuo hnangv haaix nor baac mbuo hnamv taux nqa'haav hingv mienh daic mingh nyei maengc, fai mbuo gorngv taux mienh yietv daic liuz qiex dangx liuz mingh wuov douc naaic hnangv haaix nor, mbuo mv hiuv oc. Mv baac laanh laanh mienh oix hiuv duqv naaic. Mv baac mbuo mv haih hiuv duqv, mbuo ganh baamh mienh, mbuo ganh cong-mengh mbuo mv hiuv duqv. Mbuo buatc nyei yiem gorn taux ih jaax naaic maaih mienh lorz taux naaic. Ih gitv lungh ndiev mienh oix hiuv duqv jiex, maaih ziex nyungc njaaux taux ziex nyungc jaav nyei jauv gorngv, orv, maaih deix mienh taux gu'nguaaic mi'aqv aengx nzuonx daaih hnangv nor, maaih ziex nyungc njaaux taux. Ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv qiex dangx mingh naaic hnangv haaix nor. Yiem Baulo nyei ziangh hoc mv baac oix hiuv duqv qiex dangx mingh, mienh oix hiuv duqv qiex dangx mingh naaic hnangv haaix nor. Tin-Hungh mbuox taux mbuo gorngv hnangv haaix nor. Ih hnoi yie sienx gorngv mbuo maaih ziex laanh mienh naaiv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei muoz-doic nzuonx seix mingh wuov deix naaic hnangv haaix nor. Sorng mbuo nyei oc, mbuo qiex dangx wuov zanc hnangv haaix nor, Tin-Hungh mbuox jienv mbuo nyei. Yiem gorn taux ih zanc mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh mbuox taux mbuo hnangv haaix nor. Oix hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, yiem haaix. Mv deix mienh daic mingh naaic yiem haaix ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo hnangv nor yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo hiuv duqv mv deix, weic zuqc Tin-Hungh mbuox jienv mbuo mengh nyei naaiv. Mbuo maaih Ziouv gorngv nyei waac, mbuo weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv gorngv nyei waac naaic zien oc. Baulo ninh gorngv taux gorngv, ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo mv deix waac se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. So baamh mienh oc, ninh mbuo zaah cong-mengh nyei jauv, zaah kauv hoqc nyei jauv, zaah ziex nyungc. Baamh mienh nyei nor, ninh mbuo zaah ndongc haaix zaah mv mengh baeqc. Mv baac mbuo nyei naaic se Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv daaih. Naaiv se lengc jeiv nyei Tin-Hungh laauc yaangh mbuox Baulo. Baulo mbuox taux mbuo gorngv daic mingh aengx nangh daaih fai caux Yesu zoix daaih ziangh hoc naaic haaix nyungc cuotv daaih. Mbuo buatc nyei mienh nzuonx seix naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo muoz-doic naaic qiex dangx naaic mingh haaix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv gorx, mbuo maaih qangx mbuox taux ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor. Weic zuqc Yesu Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Weic naaiv sienx ninh nyei mienh daic mingh mv baac aengx duqv nangh daaih, dongh Giduc daaih wuov hnoi. Naaiv lengc jeiv nyungc njaaux taux mbuo Iu-Mienh fai mbuo mienh oc, jienv haih njaaux taux mbuo gorngv daic mingh nyei mienh nqa'haav ninh mbuo nyei daic qiex dangx wuov zanc lingh wuonh mingh tin-dorngh liuz sin oix zuqc njormh njiec ndau. Mv baac Tin-Hungh daaih ziangh hoc naaic mbuo nyei sin hnangv nor aengx goiv yienc daaih, aengx buangh mbuo nyei lingh wuonh aengx gapv jienv. Naaiv jienv haic yiem yiemc Ging-Sou naaic njaaux taux naaiv bun mbuo. Mv daaih gorngv weic zuqc Yesu Giduc daic liuz paan-nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac duqv paan-nangh hnangv ninh nor oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex fai hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv horpc zuqc nzauh hnangv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyungc nzauh. Mv daaih gorngv gamh nziex taux daic nyei jauv, mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux daic mingh nyei mienh. Weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv mengh nyei gorngv taux gorngv daic mingh nyei mienh fai caux daic mingh nyei jauv naaic hnangv haaix nor. Weic Ziouv nyei waac mbuox mbuo ninh gorngv, Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv, mbuo kaux duqv wuonv weic zuqc Ziouv nyei waac zien. Mv daan kaux duqv wuonv horc, weic ninh nyei waac maaih hatc maaz, mbuo gengh maaih orn-lorqc, mbuo haih kaux duqv ninh nyei waac. Naaiv yietc nyungc naaiv lengc jeiv nyei Tin-Hungh laauc yaangh bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou, weic haaix nyungc Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo maaih orn-lorqc? Weic zuqc Ziouv laengz nyei waac. Ziouv laengz nyei waac mbuo mangc oc. Se gorngv mbuo mangc naaiv muonc ninh gorngv taux gorngv oc, mbuox gorx-youz mbuo mv dungx nzauh, hnangv dongh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyungc mienh nzauh. Mbuo mienh nyei waac gorngv zien-zien daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor oc. Mbuo mv dungx nzauh taux mv deix jauv hnangv haaix nor, yaac mv zuqc gamh nziex taux daic jauv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, daic mingh, Tin-Hungh nangh daaih, ninh aengx gorngv yaac dorh jienv sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh dorh jienv daic mingh nyei mienh daaih. Se gorngv mbuo daic mingh, mbuo lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh mi'aqv oc, wuov zanc ninh daaih ziangh hoc ninh se haih dorh jienv daaih. Aav dangh mbuo aengx mangc muonc deix taux gorngv ninh hnangv nor dorh daaih taux mbuo nyei sin hnangv naaiv aengx goiv yienc oc, hnangv zuangx nyim nor. Aav dangh mbuo mangc muonc taux naaic. Da'yietv oc, mbuo maaih lamh hnamv maaih orn-lorqc weic zuqc Ziouv nyei waac. Da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Ziouv Yesu aengx oix daaih. Yesu daaih da'yietv nzunc oc, ninh njaaux mbuo. Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh oix daaih dorh mbuo. Yesu aengx daaih nzunc ninh gorngv oc, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv. Mbuo jangx duqv haaix, Yesu ninh aav lamh mingh tin-dorngh, ninh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv maiv mbuox meih mbuo. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'2 yiemc taux da'3 yiemc. Weic zuqc Yesu aengx zoix daaih fai aengx daaih dorh mbuo ninh liuc leiz ziangx nyei dorngx. Daic wuov joux waac nyei eix leiz yiem naaiv Ging-Sou oc, mbuo gorngv taux Yesu daaih, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor. Daic wuov joux waac yiem naaiv Ging-Sou, naaiv ganh nyungc nyei Ging-Sou naaic ninh maaih eix leiz gorngv taux daic. Porv mengh daic nyei eix leiz naaic yiem Yaagorpc Sou da'2 zaang 26 yiemc. Gorngv taux daic nyei eix leiz ninh gorngv, Yaagorpc Sou da'2 zaang 26 yiemc gorngv, Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei sin naaic nduqc diemv qiex hnangv, maiv maaih qiex nor mbuo daic mi'aqv. Daic nyei ziangh hoc naaic hnangv haaix nor? Daic nyei ziangh hoc Giduc nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh leih ninh mbuo nyei sin mingh caux Tin-Hungh yiem fai mingh yiem Yesu nza'hmien. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv taux gorngv, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Ninh gorngv eix leiz gorngv haaix zanc qiex dangx nor, mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Ziouv yiem, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 23 yiemc ninh gorngv, Yie haiz oix mingh caux Giduc yiem. Baulo gorngv, Yie naaiv seix zaangc nor gauh longx, mv baac mingh caux tin-dorngh yiem, mingh caux Tin-Hungh yiem gauh longx. Weic naaiv yie haiz oix mingh caux Tin-Hungh yiem. Sou maaih eix leiz gorngv ninh sin daic fai sin njormh. Janx-Gikc nyei waac naaic ninh mv zeiz gorngv gorngv taux daic, gorngv taux njormh nor. Ninh gorngv, mbuo daic nyei mienh naaic mbuo mangc oc, buatc haaix jangx hnangv njormh nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiex dangx wuov zanc fai mbuo mienh waac gorngv qiex dangx fai daic ziangh hoc oc, mbuo Giduc mienh, mbuo nyei mv maaih qiex nyei ziangh hoc fai gorngv mienh daic mv maaih qiex ziangh hoc, sienx Tin-Hungh mienh nyei mienh lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem, mbuo nyei sin njormh fai daic. Weic naaiv ninh gorngv Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc ninh dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo mangc muonc ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv sienx Tin-Hungh yaac oix dorh jienv yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc muonc mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh, mbuo nyei sin oix zuqc njormh fai zuqc daic biopv jiex ndau oc. Mv baac Yesu daaih ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc. Weic zuqc naaiv ninh gorngv, naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux 14 ninh gorngv, yie mbuo sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih. Daic mingh nyei mienh caux jienv ninh daaih oc. Haaix nyungc caux jienv ninh daaih? Dongh daic mingh nyei mienh lingh wuonh caux jienv ninh daaih. Sin ninh njormh njiec ndau mi'aqv. Aav dangh ninh aengx porv mengh yiem Ko^lin^to Sou gorngv, sin zoux haaix nyungc oix zuqc njiec ndau, oix zuqc biopv oc, weic zuqc ninh gorngv hnangv jangx zuangx nyim nor, oix zuqc guqc nyaah. Mv gunv gorngv nyim ganh nyungc guqc nyaah cuotv daaih ndiangx ganh nyungc mv hnangv nyim aqv, mv baac maaih buonv hnangv nor goiv yienc nyei sin. Mbuo mv hiuv duqv dingc Yesu haaix zanc daaih oc, haaix zanc aengx nzuonx daaih fai haaix zanc aengx zoix daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mv gunv ziangh fai daic, ziangh jienv nyei ziangh hoc fai daic mingh nyei mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo mv zuqc nzauh taux, weic zuqc Yesu haaix zanc daaih nyei ziangh hoc. fai nzauh taux dongh nzuonx seix nyei mienh. Mbuo daic mingh nyei mienh oc, Yesu daaih oc, mbuo caux jienv ninh daaih. Weic zuqc caux jienv ninh daaih zipv dongh ziangh jienv nyei mienh. Daic nyei mienh oc, daaih dorh ziangh jienv nyei mienh. Weic naaiv mbuo haih maaih orn-lorqc, weic zuqc Ziouv oix zoix daaih, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Ziangh jienv nyei mienh oc, gorngv aav dangh ninh gorngv taux gorngv daic mingh nyei mienh mingh ndaangc weic zuqc ninh mbuo nyei sin oix zuqc goiv yienc, duqv mingh gapv ninh mbuo lingh wuonh. Ziangh jienv nyei mienh ninh mbuo sin liemh zeih goiv yienc hnangv nqipv m'zing nor. Weic naaiv mbuo ziangh nyei seix zaangc mbuo zuqc mbungh jienv mbuo hnyouv weic zuqc Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih qangx goiv hnyouv. Weic naaiv jienv haic bun mbuo, mbuo mv zuqc nzauh taux mv gunv mbuo ziangh fai daic. Se gorngv mbuo daic nyei mienh, Tin-Hungh caux jienv mbuo daaih. Mbuo ziangh jienv mienh, Tin-Hungh daaih dorh mbuo. Da'faam nyungc mbuo maaih orn-lorqc haic, mbuo hnamv taux Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc, weic zuqc daic yiem Ziouv nyei mienh oix duqv paan nangh, ninh mbuo nyei sin oix duqv paan nangh daaih. Naaiv gengh nyungc jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv taux, yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc 15 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, Yesu zoix daaih nyei hnoi, Yesu daaih nyei hnoi wuov zanc, Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei. Mbuo jangx jienv wuov zanc ninh heuc Laa^saa^latv yiem wuov kuotv cuotv, ninh yaac longc qiex hatc mbui nyei heuc cuotv. Aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Mbuo mangc muonc dongh yiemc Ging-Sou, dongh daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Haaix nyungc nangh daaih? A'jang gorngv sienx Yesu nyei mienh dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu daaih. Ih zanc gorngv daic mingh wuov deix nangh daaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv Janx-Gikc nyei waac, mbuo hiuv duqv mangc muonc nor, mbuo hiuv duqv nyei oc. Nangh daaih wuov nyungc naaic, mv zeiz gorngv lingh wuonh. Lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, caux tin-dorngh, mingh yiem tin-dorngh mi'aqv oc. Dongh mbuo qiex dangx wuov norm ziangh hoc mbuo lingh wuonh mingh mi'aqv, caux Yesu nza'hmien, yiem Yesu nza'hmien, yiem kuh yiem nyei dorngx. Mv baac mbuo nyei sin oix zuqc njormh njiec ndau, biopv njiec ndau. Wuov zuqc hnoi dongh ninh gorngv oc, dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc, caux jienv ninh lingh wuonh daaih oc, sienx liuz Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Haaix nyungc nangh daaih oc? Ninh mbuo sin goiv yienc. Sin goiv yienc oc, duqv siang-sin. Hnangv nor sin goiv yienc, Baulo gorngv baamh mienh daic aengx nangh daaih se hnangv nyim biopv njiec ndau nor. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 yiemc taux 54 yiemc, zorngv mbuo doqc nor, maaih mienh naaic gaax, maaih mienh naaic gaax Baulo yiem Ko^lin^to jiu-baang oc, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor haih nangh? Mbuo doqc naaic ninh hnangv nor gorngv. Liuz wuov zuqc hnoi Baulo daaih gorngv, nangh daaih wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor? Ninh mbuo oix hiuv duqv oc. Yiem 36 yiemc ninh gorngv, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, Ga'naaiv-hngongx aah! Meih zuangx nyei nyim maiv huv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Meih zuangx yietc norm nyim, maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo ziangh nyei ga'naaiv. Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun wuov norm nyim cuotv daaih, maaih ganh nyei miuc-miuh. Norm-norm nyim ei nyim nyei buonv maaih nyim nyei miuh. Ninh gorngv oc, zorngv mbuo doqc jienv mingh ninh gorngv taux oc, duqv siang-sin naaic ninh ganh maaih siang-maengc. Mbuo buatc Yesu nyei oc, dongh ninh ding ziepc nzaangc jaax leiz buo hnoi ninh paan nangh daaih ninh maaih siang-sin. Sai-gorx mbuo yiem jienv biauv oc, gu'nyuoz gaengh mv nqoi baac ninh jiex duqv nyei. Mbuo buatc maaih njang-laangc nyei sin, mbuo mv baac maaih nyei sin. Daic nyei sin se hnangv nyim zuangx njiec ndau nor, mbuo nyei sin naaic hnangv nor. Qiex dangx nyei ziangh hoc daic naaic, Ging-Sou gorngv qiex dangx, mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin, mbuo lingh wuonh leih sin, lingh wuonh mingh yiem wuov tin-dorngh caux Yesu yiem oc. Liuz mbuo nyei sin oix zuqc njormh bueix njiec ndau. Daic nyei sin se hnangv nyim nor zuangx njiec ndau. Paan nangh nyei sin se hnangv nyim guqc nyaah nyei ndiangx fai biangh nor cuotv daaih benx siang nyei. Ninh gorngv naaic hnangv nor bun mbuo, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih orn-lorqc haic weic zuqc Yesu daaih dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin hnangv nor goiv yienc daaih, duqv buangh mbuo nyei lingh wuonh duqv gapv benx yietc norm. Mbuo gorngv mbuo hnangv nor hiuv duqv haih hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh haih longc nie nanv mbuo daaih biomv qiex bieqc daaih, bun mbuo maaih ziangh maengc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux naaiv. Bun taux Giduc nyei mienh oc, daic se maiv zeiz jomc hnangv nor naaic. Daic se maiv zeiz ziangx. Maaih deix mienh gorngv nyei maengc naaiv yie sueih binc ziangh, yie daic liuz daaih ziangx mi'aqv. Mv maaih yietc nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, naaiv maaih i nyungc taux i norm ziangh hoc paan nangh. Sienx Tin-Hungh mienh dongh mv nzunc oc, dongh Yesu daaih ziangh hoc mbuo paan nangh daaih gapv mbuo nyei sin oc, liuz mbuo duqv zipv zingh nyeic. Mv baac taux da'nyeic wuov nzunc paan nangh, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh duqv paan nangh daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv gorngv taux bun sienx Tin-Hungh mienh daic se mv zeiz jomc fai ziangx mi'aqv. Giduc nyei mienh daic nyei ziangh hoc, sin daic fai sin m'njormh, mv baac lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo nyei sin, Tin-Hungh oc, Yesu dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih taux aengx gapv mbuo nyei sin, weic zuqc mbuo nyei sin aengx duqv goiv yienc. Daaih maaih siang-njang-laangc nyei sin oc, bun mbuo nyei sin hnangv nyim biopv njiec ndau aengx goiv yienc benx siang-sin, daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Weic naaiv Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 20 yiemc taux 21 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh oix longc ninh nyei domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic haih daic nyei sin goiv yienc ziouc hnangv ninh njang-laangc nyei sin nor. Ninh gorngv eix leiz dongh Yesu daaih ziangh hoc mbuo nyei sin dongh wuov zuangx njiec ndau hnangv biopv, hnangv nyim nor, duqv hlo daaih goiv yienc benx njang-laangc nyei sin hnangv Yesu Giduc nyei sin gapv mbuo nyei lingh wuonh. Weic naaiv oc, mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 47 mingh taux 58 oc. Weic naaiv mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Maiv gunv mbuo buangh zuqc daic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc daic nyei jauv naaic mv zeiz jomc, mv zeiz ziangx, mv baac jiez gorn bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, da'feix nyungc yie bun mbuo mangc taux mbuo maaih orn-lorqc dongh mbuo hnamv taux Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc weic haaix nyungc? Weic zuqc ziangh jienv nyei mienh, ziangh jienv Giduc nyei mienh, oix duqv faaux mingh buangh Yesu Giduc yiem wuov mbuonx. Weic naaiv Ging-Sou yiem wuov 17 yiemc ninh gorngv, nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nguaaic buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Mbuo maaih orn-lorqc weic mbuo duqv faaux weic Yesu liemh zeih daaih dorh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 52 yiemc ninh gorngv, nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc ndongc nziepv m'sing siepv, weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc liuz yaac, mbuo yietc zungv yaac goiv yienc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 52 yiemc. Weic naaiv mbuo oix zuqc ziangh norm-norm ziangh hoc mbenc jienv mbuo nyei maengc, mbenc jienv mbuo hnyouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih. Mbuo duqv faaux, daaih gorngv duqv faaux mingh liemh zeih duqv buangh Yesu oc. Mbuo duqv faaux weic mbuo suiv mingh siang-dorngx. A'jang mbuo hoqc taux mbuo gorngv Yesu ninh laengz jienv gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, mingh mbenc dorngx bun meih. Se gorngv yie mingh mbenc dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih. Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc se maaih eix leiz gorngv Yesu daaih dorh mbuo mingh yiem siang-dorngx. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, meih nzuonx seix ziangh hoc, meih duqv suiv dorngx, meih duqv mingh yiem siang-dorngx. Naaic nongx nyei ziangh hoc oc, mbuo jangx taux dongh mv laanh mienh, mv baac zien-zien ninh duqv mingh yiem gauh longx nyei dorngx. Ninh daaih dorh mbuo weic zuqc ninh se zoux Tin-Hungh oc. Mv daan hnangv, mbuo mv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mv daan gorngv mbuo duqv faaux weic zuqc mbuo duqv suiv siang-dorngx oc. Mbuo duqv faaux weic zuqc Ziouv, njoux Ziouv oix cuotv daaih. Mv daan gorngv mbuo njoux mbuo cuotv buangh domh heiv sic. Weic zuqc yiem wuov Laauc Yaangh Sou 3 zaang 10 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac zoux, longc noic diev kouv taux baamh gen domh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Yesu daaih dorh mbuo jiu-baang mienh. Yesu nzuonx nyei ziangh hoc, Yesu aengx daaih dorh nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh oix njoux mbuo cuotv dongh wuov zuqc buangh zuqc domh kouv naanc nyei naaiv seix zaangc, domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Mv deix 7 hnyangx, mbuo duqv faaux fai mbuo duqv faaux oc, duqv buangh Yesu yiem gu'nguaaic mbuonx, weic zuqc naaiv se hnangv siang-laangh daaih zipv siang-mbuangz nyei ziangh hoc fai jiu-baang nyei mienh. Weic naaiv mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Mbuo maaih orn-lorqc haic weic naaiv hnangv nor. Nqa'haav laai nyungc da'hmz nyungc oc, mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc. Mbuo hnamv taux naaic mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv juangc jienv yietc liuz yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ninh gorngv taux Ging-Sou ninh gorngv, nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh nyei wuov deix ziouc duqv faaux mingh mbuonx gu'nguaaic buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux ninh yiem, yietc liuz caux Ziouv yiem oc. Mbuo maaih orn-lorqc, mbuo hnamv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih orn-lorqc weic haaix nyungc? Weic mbuo duqv juangc jienv yiem, yietc liuz yiem caux ninh yiem ninh nyei nza'hmien. Yiem wuov mbuo duqv buatc Mbuo nyei Ziouv hmien doix hmien, caux ninh yietc liuz yiem. Yiem wuov mbuo yaac duqv buatc mbuo nyei doic, mbuo nyei muoz-doic, dongh sienx Yesu daic mingh nyei mienh. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv oc, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh nzuonx daaih, ninh mbuo sin duqv goiv yienc gapv jienv ninh mbuo, caux jienv mbuo yiem. Mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, dongh wuov sienx Tin-Hungh mienh nzuonx seix wuov deix, mbuo yietc duqv caux ninh mbuo yiem. Naaiv yaac benx orn-lorqc nyei yietc nyungc. Hnangv mbuo maaih ziex dauh mbuo nyei domh mienh fai ni, mbuo muoz-doic fai ni, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, mbuo yaac aengx duqv caux ninh mbuo yiem, aengx hiuv duqv ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo buatc oc, dongh wuov zinh ndaangc, mv daan gorngv maaih ziex norm dorngx biux mengh gorngv mbuo haih hiuv duqv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo hnangv haaix maaih orn-lorqc se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo. Jienv nyei bun mbuo oc, naaiv yietc nyungc naaiv, mv daan gorngv mbuo duqv caux ninh yiem hnangv. Yiem wuov mbuo ziouc zoux ninh nyei baeqc fingx. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc gorngv taux gorngv mbuo duqv yiem wuov nyei mienh, mv daan gorngv mbuo duqv buatc Yesu Giduc hmien doix hmien, mbuo duqv buatc mbuo nyei muoz-doic, dongh sienx Tin-Hungh mienh nyei muoz-doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh yiem wuov, caux mbuo yiem wuov, duqv orn-lorqc hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ganh oix caux ninh mbuo yiem, yaac zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Mbuo maaih orn-lorqc dongh mbuo hnamv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, weic zuqc Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaiv nor. Mbuo zuqc hnoi nor mbuo hnangv nor dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hoqc taux Ging-Sou, mbuo hnangv nor dorh Ging-Sou, mbuo hnangv nor ginv Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv oc, weic naaiv, weic dorh jangx mbuo duqv hoqc mv deix jauv naaiv, weic naaiv mbuo oix zuqc longc mv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Hnangv nor orn hnyouv, mbuo maaih orn-lorqc dongh Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc, weic zuqc daic mingh nyei mienh duqv ninh mbuo nyei sin nangh daaih. Weic zuqc daic mingh nyei mienh daic wuov zanc, ninh mbuo lingh wuonh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem, duqv caux Zaangc Diex yiem, duqv yiem Yesu nza'hmien. Mv baac Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo sin duqv goiv yienc, aengx duqv gapv ninh mbuo lingh wuonh, duqv maaih njang-laangc nyei sin hnangv nyim biopv njiec ndau aengx siang-nyim cuotv daaih duqv gapv ninh mbuo lingh wuonh. Mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc dongh Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc, weic zuqc ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh duqv mingh buangh, duqv juangc jienv caux Giduc yiem yietc liuz. Mbuo ziangh jienv nyei mienh oc, mbuo duqv buangh dongh mbuo daic mingh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo yaac duqv caux Yesu yiem yietc liuz. Naaiv gengh maaih orn-lorqc haic. Mbuo maaih orn-lorqc dongh Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem yietc liuz nyei dorngx. Yesu ganh gorngv oc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Weic naaiv mv gunv gorngv mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv, ndongc haaix hoic mbuo, mbuo haih diev duqv weic zuqc mbuo hnamv taux Yesu zoix daaih ziangh hoc. Se gorngv mbuo nzuonx seix ndaangc Yesu daaih, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem njien-youh nyei dorngx. Mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc aqv. Mbuo nyei sin duqv njiec ndau hnangv njormh nor biopv njiec ndau. Mv baac nqa'haav Yesu daaih ziangh hoc, mbuo nyei sin aengx duqv goiv yienc, paan nangh daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh, benx siang-sin. Mbuo maaih lamh hnamv, mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv ziangh hoc Yesu daaih oc, mbuo zuqc zuov jienv weic zuqc liemh zeih hnangv m'zing nqipv yietc nzunc hnangv. Mbuo nyei sin duqv goiv yienc nzengc mingh buangh Yesu Giduc yiem mbuonx gu'nguaaic. Wuov nzunc hnoi mbuo gengh maaih orn-lorqc haic, dongh mbuo hnamv taux Yesu oix daaih nyei ziangh hoc, mbuo hnamv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Wuov nzunc hnoi yie naaic gaax mbuo, yie naaic gaax mbuo, mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc nyei fai oc? Mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc, mbuo gorngv, Ov, se gorngv Yesu ih hnoi daaih, yie mbenc ziangx nyei fai? Mbuo mbenc ziangx oc, se gorngv ih hnoi Yesu daaih, mbuo gorngv, Yie zuov jienv aqv. Mbuo gengh zuov jienv mangc mv taux wuov norm ziangh hoc, wuov ndaangc nyei ziangh hoc fai? Fai mbuo ziangh ih hnoi fai ih hnoi hnangv? Fai ih hnoi mbuo ziangh mbuo weic hnamv taux nqa'haav hingv nyei sic? Naaiv naaic mbuo zuqc jangx jienv oc. Mbuo gengh zuov mv duqv. Mbuo hnangv Yo^han gorngv yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc nor, Yo^han gorngv, Ziouv Yesu aah! Tov meih daaih maah! Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc. Weic zuqc mbuo diev kouv, weic zuqc mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic, weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc, mbuo gengh haiz oix Yesu daaih aqv. Mv baac Yesu mv daaih coc, mbuo zuqc hnoi-hnoi liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, mbenc jienv mbuo nyei maengc zuov jienv ninh. Se gorngv mbuo ndaangc ninh daaih, mbuo nzuonx seix, mbuo hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh, mbuo nyei sin zuqc njiec ndau. Ninh daaih, ninh dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih duqv gapv mbuo nyei sin. Mbuo ziangh jienv nyei mienh, se gorngv ninh daaih, mbuo haih duqv goiv yienc mingh buangh ninh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo ziangh fai mbuo daic fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo haih diev duqv, bun mbuo haih maaih lamh kaux yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo nzuonx mingh, mbuo hnamv taux naaiv deix waac, mbuo duqv haiz nyei, mbuo haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv Ziouv meih gorngv mbuox Baulo nor, weic naaiv deix jauv, weic Ziouv oix zoux nyei yiem nqa'haav hingv, weic zuqc yie mbuo hnamv taux Ziouv oix zoix daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo gengh maaih orn-lorqc haic, bun yie mbuo dorh naaiv deix waac mingh laanh orn laanh nyei hnyouv. Mv gunv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, buangh zuqc haaix nyungc kouv, bun yie mbuo haih hnamv taux nqa'haav hingv yie mbuo haih duqv njien-youh nyei jauv, bun yie mbuo haih diev duqv yiem naaiv seix zaangc. Hnoi-hnoi bun yie mbuo haih liuc leiz, haih mbenc yie mbuo nyei maengc zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi bun yie mbuo mv piatv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo ih ndorm yie mbuo haiz nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo haih dorh naaiv deix waac mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Norm-norm ziangh hoc nyungc-nyungc yie mbuo ginv nyei, nyungc-nyungc yie mbuo haih mangc taux, tong taux Ziouv nyei waac, mangc gaax Ziouv oix yie mbuo hnangv haaix nor zoux, Ziouv oix yie mbuo hnangv haaix nor liuc leiz ziangx. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc nyei sic haaix nyungc, yie mbuo haih maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi yie mbuo haih duqv orn-lorqc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mv daan hnangv, yaac laengz zingh Ziouv bun mienh muoz daaih haiz naaiv deix Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo nzuonx mingh, bun ninh mbuo ganh zaah mangc, bun ninh mbuo koi daaih doqc hnangv zinh ndaangc nyei jiu-baang zaah Ziouv nyei waac, hnangv norm jiu-baang dongh Baulo gorngv horpc nyei jiu-baang, Berean nyei jiu-baang, bun ninh mbuo haiz mienh zunh kuv fienx, mv baac aengx nzuonx mingh ninh mbuo ganh aengx zaah mangc, mangc toux liuz ninh mbuo gengh sienx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih lorh dorh mingh longc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.